Chòrd an sgeulachd Mar Chuimhneachan le Ruairidh MacThòmais riumsa uabhasach math. 'S e sgeulachd a th' ann mu dheidhinn bean-teagaisg ann an coimhearsnachd iomallach, chanainn. Tha an sgeulachd a' tòiseachadh aig àm na Nollaig, agus tha a' chlann-sgoile air a bhith ann an taigh an tidseir airson pàrtaidh. Agus tha iad air a dhol dhachaigh, 's tha i a-nis air a fàgail na h-aonar, sgioblachadh an taigh. 'S e rud a bha uabhasach inntinneach mu dheidhinn na sgeulachd seo, mar a tha sinn a' faighinn seòrsa de dh'fhiosrachadh mu dheidhinn a' charactar, mu dheidhinn an tidseir. Tha sinn a' faighinn dealbh dhen an nàimh a th' aice ris a' chlann-sgoile. Tha i a' cuimhneachadh air ais air a' chlann a bh' aig a' phàrtaidh fhèin bho chionn gach mionaidean, agus an uair sin tha i a' cuimhneachadh air ais air pàrantan a' chlann sin, is mar a bha i gan teagasg. Agus tha e follaiseach anns an sgeulachd gun robh meas mòr aig a' chlann oirre fhèin, bhon tha i a' bruidhinn air na cairtean Nollaig a bha i a' faighinn bho air feadh an t-saoghail, bho sgoilearan a chleachd a bhith aice. Fhad 's a tha i a' beachdachadh air a' chlann, tha sinn a' faighinn a-mach an seòrsa beatha a th' aice anns a' choimhearsnachd, 's e beatha aonranach a th' aice. Far a rèir choltais nach eil càirdean sam bith aice. Ghabh an sgeulachd àite nuair a bha luchd-teagaisg air am faicinn air leth bhon a' choimhearsnachd. 'S e Mrs Woods a tha ag ràdh san sgeulachd a bhiodh aig muinntir a' choimhearsnachd oirre, ach nuair a bhiodh iad a' bruidhinn oirre, 's e a Leididh Liath a bhiodh aca oirre. Chan èireadh iad bean such and such no bantrach duine oirre. Anns an sgeulachd seo, tha sinn a' faighinn dealbh de choimhearsnachd bho chionn 50 bliadhna, 60 bliadhna. Tha thu a' faighinn beagan de bheachd air cuin a ghabh an sgeulachd àite. Rud eile, seòrsa beatha a bh' aig an tidsear seo, tha i a' fuireach ann an, chan ann leatha fhèin an taigh. Tha i mar gum biodh i a' fuireach ann an taigh air màl, agus tha searbhant aice a' tighinn a-steach a dhèanamh a biadh dhi, a' toirt tè a-steach air treidhe aig a h-uile tràth bìdh. Chan eil aice fhèin ri càil a dhèanamh, chan eil teaghlach aice, 's chan eil càirdeas aice ris a' choimhearsnachd, mar a thuirt mi, tha i air falbh, agus chan eil fhios aca càil mu deidhinn. Rud eile a tha àraid aig an àm, 's e mar rud an ìre mhath ùr a bh' ann an cairtean Nollaig. Bhon nuair a tha am post a' tighinn, tha e ag ràdh rud mar, uill, chan fhada a bhios dad aig balaich leis an ceannaich iad buideal leis na tha iad a' cosg air aig Nollaig air cairtean. Tha e a' bruidhinn air an aodach a bh' air a' chlann mar brògan tacaideach. A-rithist a' sealltainn dhuinn mar a tha cùisean air atharrachadh. Bha a h-uile duine a' smaoineachadh gur e boireannach neònach a bh' anns an leadaidh. 'S bha iad dìreach a' gabhail ris gur e sin a bh' innte, 's cha robh iad a' smaoineachadh, uill, a-null, carson 's dòcha a tha i mar sin, 's tha i dùinte, cha robh i ag innse càil do dhuine mu deidhinn fhèin. Anns an sgeulachd seo, tha MacThòmais a' cleachdadh cainnt gu math nàdarrach, làn gnàthasan cainnt, uabhasach coltach ris an seòrsa cànan a bhios daoine a' bruidhinn. Tha mi, chan eil e ann an dòigh sam bith foirmeil. A' chiad turas a leugh mi e, feumaidh mi ràdh gun robh e cho brònach. Agus tha e a' sealltainn dhuinn cuideachd an eadar-dhealachadh a th' eadar saoghal an latha an-diugh agus saoghal an latha an-dè. Tha sinn a' faighinn a-mach aig an deireadh gun robh an tidsear a bha seo air a bhith pòst, ach bha dùil aig a h-uile duine a bha sa choimhearsnachd gur e banntrach a bh' innte, ach chan e banntrach a bh' innte, bhon 's e bha air tachairt ach bha dùil aca a dhol a dh'fhuireach còmhla dha na Stàitean Aonaichte, ach cha robh gu leòr airgid aca airson fàradh an dithis a phàigheadh, agus dh'fheumadh an duine falbh, 's bha ise a' dol ga leantainn ann an sia mìosan. Ach mar a tha fios agaibh, bha dùil aice ri leanabh mus do dh'fhalbh i, 's nuair a dh'fhalbh i, bha an duine aice air falbh le boireannach eile. 'S aig an àm, uill, 's e rud gu math neo-àbhaisteach a bh' ann, agus bha dùil aice, cha ghabhadh i air ais e. So, dh'fhuirich i an sin, bha leanabh aice, agus ghabh an dotair an leanabh air uchd mhac ochd. 'S thill ise air ais an uair sin, 's cha do, uill, chan fhaca i an leanabh a-riamh, agus bha an dotair, bhiodh iad a' cur fios thuice ag innse dè mar a bha am balach, chan eil mi a' smaoineachadh gun robh dealbh aice, 's dòcha, chan eil fhios agam, chan eil e ag ràdh, ach bhiodh am balach 30 bliadhna. Tha mi a' smaoineachadh anns an sgeulachd a bha seo, bha na faireachdainnean cho làidir, bha uiread de cho-fhaireachdainn agad ris a' bhoireannach a bha seo. Bha a beatha air a bhith aonranach, 30 bliadhna, bha i air caitheamh anns an aon chlas, anns an aon sgoil. Agus an uair sin tha thu a' faighinn a-mach aig deireadh an sgeulachd cho eadar-dhealaichte 's a dh'fhaodadh a beatha a bhith, mura biodh cùisean air a dhol ceàrr. 'S tha mi a' smaoineachadh gur e am blàths a tha a' tighinn troimhe. Tha e mar gum biodh ise, mar gum biodh i a' faicinn a' chlann-sgoile mar teaghlach, bhon a chaill i an teaghlach aice fhèin. Tha mi a' smaoineachadh gur ann air sgàth sin a bha uiread de dhàimh aice. Ach tha mi a' smaoineachadh gur ann air sgàth 's gun robh i air an leanabh aice fhèin a chall a thachair seo.